tegereri na abarigereria TV na bakoni rimbuya muri mwezi ya mono sheri bageri kwana mangana abere iguru yobori mugwichaye jenguru kwa Dr. Abel Kenyoru ni nchomo director pas chache yora rotu watu mkutano ase etubali yeto ase abantu baitu bakorete chai na nche korete chai abali mimba bwata maswali ya mango iguru ya pona si akanwa lakini rendi twagambire twagatebiye gekogera egwana nire baganda chai ni aba Moyo ikiagera ibiasara na mobili iguru byagenda iguru na byagenda isikoso intwe unaba director igutuko igwa mangana ya balimi kebagoteba twanyaire kigambiro gitu kuna ke board members karanza wa make these policies kurengana na mangana abo alibatu boli imanye tenga nkuboli bara mangana separation maji itumbe maji akinenda ila mangana kwa aligereri kuna board 2021 torore kuna todos passage step tuwa die process ili taumise nyamaje taumise aina arnabu atasengati yabano kyagera narirero natarire toha ninyenda tarire kitubali cyane cyose 16 ndakora ndakore wikende goje igobano antebe ngambi yamono sabali mubali bacha dogo atabali musaidi ya 40 atembia na management imbarenga manager ya factory otenene ke factory ya Itumbe noria otenene to bulimi obasombi byecha ya factory cyane Kirona na orina nere manager ya Itumbe ke factory Richard Machukorangi chairman NC1 and Itumbe factory watu mrare arona baraiba ito mo director no management ya factory ya Itumbe amona bali mibonsi betora watu wakwenda mangani yo boli mibweto na koregoria pona asia gitense lakini watu asabire nga ntumu na factory ya Itumbe twatandiko nyamaje twatene tuteka na nyamaje tikale yo watu muna bali betora bonsi pi na Itumbe factory watu ate abanga joinga teni ndeke yekere maje ndoko ateni yabo Itumbe ntutwetenere na nyamaje tenere kana watu asabire nga management amona na baterita baito bonsi twabasabire baterita baito babare nyamaje bonsi bina baitumbe ba murane batweteringa nyamaje ne tuyetenere kando gekogera nonye no mumuraga abero monto monene goko mworo kinga yabe kesega yabo cyabukana watu esanire twakwa kwesega yaito twetenene ntwa bali mbeito baitumbe factory abo twaiti twenzi bina bali miba Itumbe factory nga twatananu korunyamaje totigare na Itumbe factory na nyamaje tigare kana bibo esengenjo nabegara re to mujande gekogera egekogera nyamaje tibwate kwende eri masini yogosio orthodox ntwe togosio orthodox lakini katoji kobagerwa twabagiri twenzi igona wakonya nga twerenire nse egekora twari kwete na tweka na wakonya nga ntunga na twari ngore kyare nyamaje tibwate masini yogosio orthodox tankoro kwa erani kwa majeka Kain Center 51 kwa tuwasabire kuna bali miba 51 anda nyamaje tongo ase nyamaje toja ase Itumbe factory ase ngejo twabeire tokonya kote bibunga tubese kyeito chiko bakangoji ase nyamaje na Itumbe kono igo kuna bali miba etubali ya 51 kwa tuwasabire kuna bali tonyale kuwatana ekiagera etokonyukera litiko nga etokate teni nyamaje na kitotara etanenu lakini lero iga aba director baitomba tote itomba dikeni ono go twaganiri n'abalemi babi bitibwani tocenjigu twagwe factory itoka Itumbe ta yongoro bwelito chako mugu ite indaba inde ase tubali ya tora bitibwani ite ngoro bonge fiane asogo teba toru nyamate egere kudo wa ditemi yororo asigo tuanjia abantu bali ya tora toru nyamate egere kwetenere tuwabele bago lututu kanye kila vitu kwa bonasi ite ito wate machini wala tokisi tuwabakana wala tuwakani ndio tutake tuwe kenele dutuwe Wilson sabuke rwetundu bali ye tora NC51 nanke na proposal ngotebanga nabali mitwate birenga nyamake twabere roinga kientambe
bono twatakire twatanirikane abadirector baitu ekero mogocha goekia egento ekio abadirector bonsi mobwate cia abadirector bari bachache ekero bagoteba ng'a tiga tobutoranu togende chache mobanchere tobe chache na nyamache motigare rogoro egere tokore amang'ana ya oboremi chache ekore kobwaye na nyamache ekore kobwaye mbuya mono ase ogontegerera mono Wakoli wasina ande kende ketika. Jari. Sawa, haya, kwa amigo tal mono